Dagi axir neɣ di Buɣni? Buɣni. Awah. Akka teslam-d, Nna Dahbiya tenna-yas i mmi-s Belɛid, ala a mmi, di Buɣni axir. Ɣur Nna Dahbiya ulac ayen yifen tamurt taqbaylit. Deg taggara iseggasen 90 i truḥ-d ziɣ ad tili ɣer tama n mmi-s. Mmi-s ixdem yakk ayen ilaqen i wakken ad s-d-ixdem lekwaɣeḍ u ad tili ɣer tama-ines di London, tamurt n Legliz, anda yettidir qrib 30 iseggasen aya. Taqsiṭ n ddunit-iw yecfa-yas-d mkul lawan. Yefsa yeǧǧuǧeg lḥif-iw deg wul-iw yefka iẓuran. Swayeɣ-t s imeṭṭawen-iw iḥṛa yakk deg-i imeḍqan. Yeṭṭef-iyi ccib di temẓi-w ḥefḍeɣ tilufa n zzman. Ulac abrid ur wwiɣ ur telli teɣmert zegleɣ. Teslam-d i ubruy-agi n tezlit yecna Ǧamal Ɛellam, i d-yugem si Ḥsisen, iɣsan-nsen di talwit di sin. Ḥsisen seg taddart n Bumahdi, ur nebɛid ara si Buɣni. Din i tlul Nna Dahbiya aseggas n 1923. Tir lqefs, tir lqefs, yekkat ul-iw d amejruḥ. Di lɣerba nerwaḥ am wass, ad nettxemmim alamma nruḥ. Acḥal d abrid ay sriɣ i yemma tenna-d-nneɣ. Amur tesɛiḍ ay ččiɣ deg lbal-ik. Ula d aḍurf ur t-ṛwiɣ, ula d aḍurf ur t-ṛwiɣ. Akka i d-twalam, Nna Dahbiya, i wakken ad tekkes lxiq, mmi-s Belɛid, tislit-is Ṭawes, ssufuɣen-tt sya ɣer da, di London. Sliɣ i yemma tenna, a mmi. I wakken Nna Dahbiya ad tekkes lxiq ugar di London, cwi kan mmi-s Belɛid Mamuni yeffeɣ-d ɣer baba-s d win yettḥemmilen ccna, idles, tasekla, izga yettaraḍ-d aṭas n yergazen d tlawin ɣer London, ama d timliliyin kan akka, ama d isaragen, ama d ccna, d asuddes n tmeɣriwin. Amedya, Brahim Izri, Yidir, Takfarinas, Ferḥat Mhenni, Ayt Liddi, Ɛli Ɛemran, Nurat Brahem, ar taggara. Ihi, Nna Dahbiya tettfaras tagnit, yal tikkelt ad temlil d kra yid-sen. Waki d amedya, d timlilit n Nna Dehbiya akked Yidir, truḥ teẓra-d tameɣra i d-yellan di London di 2004. D akken Yidir iḥemmel timɣarin, akken iḥemmel yemma-s, atnan imeslayen i d-yellan yid-s akked Nna Dehbiya. لاباس؟ Ça va شوية؟ والله. والله تعجبك شوية الإنجليز، نعم. Tamurt axir. Wallah. Ciṭ usefru, ciṭ kan usefru. Ciṭ usefru. Nekk yemma attan deg uxxam ɣur-i. Amek? Yemma-k. Ah, bien sûr. Nekk d anwa i d-yebɣun. D anwa i d-yebɣun, d anwa. Bien sûr. Ad iḥrez Ṛebbi, xedmi lxir. Ini-as tura asefru. Awelh ukuz n ɣaṭir buḥbḥeɣ. Ay afrux uɛemmar. Qani d akuz neɣ tarṣuḍt tezwar iṭij ma yenqar. Safeḍ Lkrim Belqasem claɣ meggizem, tisitin-as d zzeɛter. Iḥamel qahwa tacribt i tt-ixedman d lkufar. Lexyuḍ n trisiti deg zman imucar, nemmut ulac wa yṣibeḍ lexbar. Ccif d aɛrab uḥemmuɣ bezzaf ad ak-yessexṣar. Ccif d aɛrab uqasi yelmatar yuz isteqmar. Imjuhad deffir-s ɛuḍmen iguẓan ttmar. Imhay imjuhad n nnbi yewta-t ulac awexxar. Pas mal de temps déjà, j'avais automatiquement pensé à ma maman, qui est une dame, comme cette charmante dame qui est là. Je me souviens, je devais avoir 7-8 ans, pas plus. Nous étions en Kabylie. Elle était là, à côté de moi, en train de battre son nez, en faisant un geste comme ça, avec une calebasse. Vous savez, une sorte de signal qui a été irrigué, puis séché, suspendu à une poutre maîtresse d'une maison. Et du lait qu'elle battait, elle espérait sortir une petite motte de beurre pour les enfants et surtout du petit lait pour tout le monde. Et à travers le geste qu'elle donnait à son instrument en faisant ça, vous savez qu'un certain nombre d'entre vous le savent déjà, connaissent déjà, elle écrivait aussi des mots, des idées, des choses qui lui passaient par la tête. Et vous savez, sur le coup, j'étais jeune. Aql-aɣ deg useggas 2011. Melmi kan iɛedda ixef useggas n Yimaziɣen, Yennayer. Nna Dahbiya di London tuḍen, tehlek. Yenna-yas mmi-s: "Ayah, ad kem-awiɣ ɣer ṭṭebba s imejjayen." Tenna-yas: "Ala a mmi, ad uɣaleɣ ɣer tmurt. Aql-aɣ ttḥussuɣ belli yewweḍ-d wass-iw. Ttaxir-iyi ad mmteɣ di tmurt-iw." Cfiɣ asmi k-nefɣeɣ rɣiɣ, ad ṭṭerḍiqen yedmaren-iw. Akkenni i d-yella lḥal, tṣubb kan ar tmurt, ur iɛedda ara umalas. Ass n 25 di yennayer 2011, temmut Nna Dahbiya, iɣsan-is di talwit. D ṣṣut-iw ma selleɣ. Tiɣri, tiɣri, ur ufiɣ wayen i selleɣ. Tiɣri, tiɣri, d ṣṣut-iw ma selleɣ. Ttuɣ Sidi.